Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai i Awang Riam ne namai keram keu zie seruk tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. United States of America ge President hangge kelang rabe lam gene rally bambe ge tat tibepeu United States of America gu former President Donald Trump ne sa ze chuna United States of America gu President pung ze bambepeu Joe Biden gu administration kang gene hereidibe pakechumbe nuclear world war ze pat zi gu de lei ze kacheu de lei, zai chi runne mak ze chuna United States of America gu pung ze bambepeu President Joe Biden ne United States of America kedei ze dei nsia kam ne lei ze du kacheu lei. Zaine tat tibepeu former US President Donald Trump ne pepum zuatewbe pui Stormy Daniel dage kecharangkang ze to gai ngkie gesang dibe ziegene zai chi runne mak ze pe peireige mata kesiabe tewbe gu case ramme ze kie gesang dibe ziegene zai pechu nîm ra hangge chang dibe ziegene Manhattan District Attorney Office ge perunne surrender tew gai ze chuna pechu nîm ne lei ze acheu lei. Zaine pepum zuatewbe pui Stormy Daniel dage kecharangkang pa ne to gai changbe ze lak ke ze chang himreu dollar to gai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine China kedei gu Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ne zenai keram keu zie mengeu tingkum 2023 sum mai ge China capital city Beijing gene sa ze India kedei North East Jiangnan Arunachal Pradesh ze Chiname gu kedei lei, China territory lei ze kacheu lei. Zai aize Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ne Beijing ge liaka kedaibe ze Arunachal Pradesh ze Chiname gu territory, Chiname gu kedei lei kacheube za Indiame ne Chiname ne Arunachal Pradesh ge penui gu kedei chang de ra hangge pebâm bâm kereu kat pe zi tew kaheleibe lam ge lun mak beibe ziegene lia gai kakedai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Mariani gu Assam BJP legislatorme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je tat tibe keram keu hezie medai tingkum 2023 mai ge Delhi ge pebâm zi ramme pe zi tat gak sangbe Mughal era, Taj Mahal, Qutub Minar kacheube ramme ze lu to lu ze kakellumbe ki temple ze kai gai ra hangge rang gai zai kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine aipau lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Assam BJP legislator Mariani lam gene Rup Jyoti Kurmi Mariani BJP MLA ne mediame suage rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam Mariani BJP MLA ne mediame suage sa ze Delhi ge pe zi tat gak sangbe bam ramme Mughal era, Taj Mahal, Qutub Minar aipau bam ramme ze lu to lu ze kedeirei ge pelui yilangbe hera kakellumbe ki temple ze tewchu gai bei na pa ne tingkum ge kecharangkang hibe leine chi teleu rabe ge nga gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA me ne sa ze Nagaland ge keram keu hezie mengeu gene keram keu hezie kereu lungge tingrui ka'nchibe tingkai, gui ka'nchibe tingcheibe zai desak ngkeu dau duibe ge lamui lei ze acheu de lei. Chipau ziegene aipau period aipau ni hi ge ze state ge ziemmename bam leine ze haimena ze manting ra hangge rang gai de lei. Zai chi runne mak ze District Disaster Management Authority me du kedakua ra hangge rang gai de lei. Mau mak ze kakeleube pe ze ziemmename keringbe ga gai ra hangge chang di mei, zai ziemmename teilungbe property ramme dei nsia ra hangge chang di mei dezaine nripat ra hangge zeu ze kacheu lei. Zai North East State Arunachal Pradesh, Upper Subansiri District ge tat tibe keram keu hezie medai tingkum 2023 dam mai ge Assam Policeme je Arunachal Pradesh gu policeme ne nga bei ze mina hangkereume henapoint ramme je miramme ki ge zai mâ kedame state ge zua gai ra hangge nîm tat dime je nri pat kai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Assam gu policeme nai Arunachal Pradesh gu policeme ne operation tewbe gene henapoint ramme je nîmme child trafficking case gene mina hangna je nîm de lei ze du kacheu lei. Zaine Assam ge kedei sube gari JCB helui chimakme ne teitat ti ze pampaupeu dage wang gai ta dibe ziegene Assam kau Ramchandra Chauhan gari pampaupeu ne Assam Policeme dage pau gai bei ze Manipur gene ngaudau kakedai de lei ze kacheu de lei. Zaine mansapaume ne sa ze Assam gene kedei sube gari JCB helui chimakme ne teitat tibe ze Manipur Senapati District ge kedei tâ tew lau lei ze kacheu de lei. Zai aipau kedei sube gari JCB ze Senapati District Policeme nai Assam Assam policeme ne hero lu ze Senapati District ge areabe bam kechâm châmbe henum ka'nsiabe bam ramme ge ze operation tew ze peu de lei ze sa lei. Zai aipau kedei sube gari JCB ze Assam policeme nai Senapati District policeme ne ’nzenai keramkeu zie 5 tingkum 2023 sum mai tingchu ’nchat sena hige Senapati District New Lai kelo gene ngaudau de lei ze sa lei. Zaine aize gari JCB hega tat dibe peu je nîm ra hangge policeme ne pe peireige ze case register tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai JCB kedei sube gari ze policeme ne pampaupeu dage peichang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu government ne tettibe keramkeu zie 4 tingkum 2023 dam mai ge Assam benai Manipur gu border heramrai kakge lungme kelo ramme je kelo zi zai pe bam zi ramme rau helei ta ra zai ’ntak keli ta ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine aize Manipur government dage samria kahechibe wangkeu kakdaibe za State Cabinet meeting ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne tettibe kenakeu zie 14 tingkum 2023 mai ge ngau meeting tewbe mai ge Assam Cachar District benai Manipur gu border heramrai taige bambe Jiribam District ge kelo 15 kelo zi rau helei ra hangge peu gai zai kam gai lube chang ge lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene langpat kaibe ta order pei gai nibe chai sui ze kelo zi zai pe bam zi ramme ka'nchatbe signboard ge raukeu nibe chang ga kelo zi zai pe bam zi ramme ze helei ta ra lei ze kacheu de lei. Ai pe bam zi zai kelo zi kaheleibe ge ramme gene hezatme kage mâ ning maube zai ning ka'nsiabe pe bam kaleibe ziegene patdau duibe bam lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Board of Secondary Education, NBSE me ne sa ze Nagaland ge HSLC class 10 benai HSSLC class 12 gu exam kaibe chau chu mei chu mak mei kacheube result ze kepeikeu gene lia gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland NBSE exam controller Kenei Lenyu Nagi ne News9 mesuage sa ze HSLC class 10 benai HSSLC class 12 gu exam kailube result ze kepeikeu gene lia gu lei, namai keu ga lia ra hangge chang lak lei ze acheu lei. Zaine kepeikeu ge lias du pakenabe hechai kak mana pakechumbe hechai kak gene lia gu lei ze sa lei. Zai India kedei ge ’nzenai keramkeu zie 5 tingkum 2023 dam mai kunta kak 24 lung gene COVID-19 herarit nîm pa kakdaime mina 4435me je nîm pa kakdai de lei ze acheu de lei. Zai Union Health Ministry gu data chai sui ze chuna India kedei ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme mina 23191me ’nra ze la lei ze kacheu de lei. Zai India kedei ge COVID-19 herarit ze chuna ’nto kesang dibe ziegene state kecham cham ba COVID-19 herarit gu protocols du sui ra hangge pe sie hingdi kai dai ze lamui zai chi runne mak ze pe bam kecham chambe ga hero ge wang ra hangge mizu chu face mask kai ra hang du rang gai dai ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie 6 tingkum 2023 bamai tingchua kedeirei gu ma ’nsa loi gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei.